na si ate. Once nga na naman may big teeth kay big girl na. Kanay garon? Kanay garon? Ha? Ay magpapalit kag ice cream ni mama. Ha? After ha? Ipa-sleep sa nato ni imong big small teeth. Ha? Kay aron. Ate, ay bibi. Kaya na may little sister. Very good. Ilo ate. Close your eyes. Close your eyes lang. Kay Aaron, dili sakit. Close your eyes ate. Ate, close eyes. Close eyes lang. Wala na ni ate. Bahid na ni ate. Bitik ka kay ate. Bahid na na imong teeth. Sleep ha. Sleep. Sleep. Close your eyes lang ate, close your eyes. Close your eyes. Ay, sorry. Ice cream tayo na. Inhale. Very good ate. Inhale si ate. Wow, very good ate. Strong man na si ate. Pag ikaw din yung strap na. Ay, baby. Baby. Strong man si ate, oy. Very good. May sakit din, no? May sakit. Oy, may sakit. Very good. Oh, mana? Yay! Good job, ate. Nanay mong teeth ate. Kaya sa lahat ng ha, cotton. Bugnaw sa lang ni ma'am ha. With eyes sa ma'am ha. Ayaw sa nag-init ka ayaw. Okay? Paa. Nag-school ani. Kasunod lang bantayan sa... Si Ara de, wa sakit de. Asa bang teeth be? Jesus. Ano sa imong request? Sakit kayo. Sakit. Kanani pili ko an pimples. May pimples. Ano sa imong request? Ice cream. Huy! Ay skin dira uy, kay to'y daghan. Ice cream din ako magkuha ko.